Fia le mamalu o le atunuu, o lenei faafiafiaga po o lenei faleaitu e auvasa mai i le motu tele i Salafai i le afioaga o Aiga ma le Faletolu po o le Gagaifomauga Nu.3, afioaga o le Afioga i le sui usufono o Polota i Vafosi. Ma o lea o le a matou taumafai atu e fai atu so matou sao aua foi le uluai teuila o lenei 2000. Ma o au nei na ou malaga mai, ae fia maua se fesoasoani e turisi nei e toalua. O nei turisi sa nofo i laua i le faletalimalo o le Tanu Beach. Ma o le a ou fesiligia po o fea la atunuu. O lea o le a ou fai muamua i i. E ao ona ou tautala i le gagana Peretania aua e toatele o tatou uso mai fafo. Hi. Hi. Where do you come from? Where do you come from? To come from to Manasseh. Where is your country? Where is your country? Where do you come from? Where is your country? Do you understand the word come out from my mouth? Where is your country? No school before. Lea la le maua e tupulaga o le atunuu e tuli atu e matua e alu i le aoga ae faasasao le maketi, talai lavalava aoga ae kaili faapei o le tamaitiiti la e faatau meamata. O le a ou fai tamaitai. Hi lady. Hi, James. Where do you come from? I come from the world. Oh, okay. This is the big world, big world. Where is your country? Where is your country? Where do you come from? Any for you. Tell me. Where is? I come from the small village. Japanese. Yerman Silsili, Letui. At the bigger island of Savai'i. All right, very good, very good. Yes. You come from Japan? Oh yeah, that's my birth, Japan. Yeah, all right, thank you. You love me? I really love you. Hey, What? If you return to Japan, you mix me, huh? Hey, if I return to Japan, I want to kiss you. O le mea ua mafua ai ona le iloa e le tama lea se gagana Peretania. O le ofu vaea nei na ofu mai Savaii lea. Ma o lea o le a ou avatua nei turisi e fia matamata i tuuga fautasi. Ma o i o le a faamanatu mai se tasi o tatou uso pele, le susuga ia Pat Mamaia, o lea sa feagai ma lea matata o le faasalalauina o tatou tuuga fautasi. Ma o lea la ua matou i ai tonu nei i gatai tonu o Faleula i le mea o lo o amata mai le tatou tuuga, ma e toalua sui o le 2AP o le a taumafai faasalalauina atu le tatou tuuga vaa, o le susuga ia Pat Mamaia ia ma le susuga ia John mo le gagana Peretania. Over to Pat. O lea ua matou matau atu nei i gatai o Faleula o lo o tatitia mai ai tatou fautasi, e tusa ma le fa fautasi o lo o taooto mai nei, ma o lea o lo o pito mai uta le Kionosina mai Apia, sosoo atu ai ma le Aviivii mai Tuamua, pito atu i ai ma le vaa lea mai le tatou uso Amerika Samoa o le vaa Lalaeto, ia o lo o taoto mai gatai atu ia le manulele le tautala, manulele le tautala, e fa tatou fautasi. Fa tatou fautasi ia o lo o taoto mai nei i gatai, a o lo o fai, o lo o faatonutonu pea e Komiti, o lo o taumafai le Komiti e tuutuu mai tua, o lo o fai si luma pea le taumua o le Aviivii, tuutuu mai tua le Aviivii, tuutuu mai tua, tuutuu mai tua. Afai e le tuutuu mai tua e le amataina tatou tuuga, e le mafai ona faaamataina tatou tuuga, ma ua fai foi si malosi mai o le agi o le savili. Ma o lea la, ma o lea ua sii na i luga le fana a le Komiti, o lea ua sii na i luga le fana a le Komiti. O na ua le toga, na ua le toga, na ua i luma nei, na ua i luma nei le tamua, o le Tionosina mai Apia, Tionosina mai Apia, na ua i luma nei le tamua, na ua i luma le tamua, ua soo atu ai ma le aeto, soo atu ai ma le aeto, ae lona tolu atu ai le avivi, ae lo taotao mai tua le mea le tautala, o le tautala lo taotao mai tua, lea la manaia pe la tutuga, ta la what, what what tua, how much you down, all right, this time it's very good, very good, very good, very good. This is very good, very good. La ua alu atu, o la ua taunuu nei gatai, gatai tonu lava o le o le le fou, o lea ua taunuu atu nei gatai o le le fou gatai maketi, o lea ua i luma o Mekenisina, ua i luma o Mekenisina, lea ua i luma, ua soa atu ai ma le ma le vaa le aeto, ae tu tolu atu ai ma le avivi, ae tu fa atu ai ma le ma le tautala, over to John. Very, very good this time. Very good, very good, very good this time. The Mekenisina come from PH number 1, and the avivi come from Tuamoa is number 2, and the aeto come from number 3, and the tautala come from Falatai is number 4. That is number 4. Thank you. Leia mai se patipati tele.